Sağlık, kolay sağlık. Siz sağlık olmaz ya, işte kuruz ayıtmasın. Kırışık batırsın Кеулиңиз түсүр мен Кудай калса биргемиз, барлык жерден беремиз ага. Рахмат, рахмат. Болобу? Өзүңүзгө караң. Ауа, кече жана аз айткан не тааныйда тайпада бар. Бир өз турам аны. Ал өз бүрү аны. Буне газлер жок болду. Свет барбы? Салам алейкум, пахлас. Сабатлы барсызбы? Сабатлашасызбы? Апа тазажылар менен бир акыбалыңызды көрөйүк деп бир келип эдим мен. Ким менен турат бек? Бір баласы. Баласының жағдайы қалай? Орташа жағдайы. Не болған баласына? Балам құрпада жүрді. Не болған? Атанасында жүрді. Біздер іздеп отырған үйлердің қатарына кіріп тұрсыз, а? Дизинге. Оған кіргізіп тұрсыз. 183-тің қатарында, а? Қыстың несінде бір аман сау қалып шығудың бір барлық қолыңыздан келген жерден көрсетіп тұрмын. Үйінің мәселесі болса, шешіледі оны жерден береміз. Жақсы ма? Жақсы. Құры қол келмеді екен. Құрметті президентіміздің тапсырмасымен үйлерді аралап жүрміз сәнмеміз. Құрметті президентіміздің тапсырмасымен үйлерді аралап жүрміз сәнмеміз.